Welcome to AMN Story. Asei tuang pary khou hei, khuaymei latmei azuh nai puni, meic guayna ruina kuaklou lana mei tuang pary hei kahouh rui luai mak ngang king cham zau chamlou khang zaenghuay tuang e. Asei ai rui raclou namei tuang pary zanc ruina, Theih Nkhwanmei twna sa e. Mei tuang pary hei pachat kamei tuang pary e twna ni kasaeng ra bam e. Kumna mei tuang pary hei ai twna pan lana, asei ai rui ra puni. Mi tuang channel tei hei support swmei swna meic guayna ruina mei tuang pary hei kinggay kingsi luai phou king chamlou khang zaenghuay na tuang e. Ai the, kummei thei pary hei kahouh khang sw ra khou. Mi tingkum hei 2001 e, kumna bu ruina August re, kumna reymei tuang hapta khou e. Kumna August khou ta aniu sik ram khou hei kailau ta lana, khatni nammei lana lau taimei tuang bu the. Kumna kakhang kakhang lau tai lana bammei ganv khou hei, theihmei dakna kailuang khou hei pau khat hei chu khwan e. Mei tuang pau kiu thu, asat makna mi ta nameipui, kailuang khou how gay the twmei pui hei tingzin zaeng rui mak khe twna aniu khou pau tiguang khwan e. Mei tiguangmei lungc khou aniu kailau tan bammei guay hei aniu tabui swlou khang sw thay mak nga aniu guay tuang taanc bammei tuang lau hei galou du lana aniu kailuang kai the. Mi tingmik ti hei ting ni mou e, kumna puan ni liu rih di e. Kumna zimang tingzin zaeng khou mei twna hei thei twmei thu, mbaih khang ni chamei khe na, nthuan hei baih ra khou twna, nam tuang leader khatni kailuang tuang leader ruina salou puna, aniu theih khwan khang hei chamdan khwan e. Kumna zing kai the, kakhang kakhang nap tu tang the. Kumna mi tuang theih kai khou hei lu swan the, kasaek ruina kalumlou nuhmei kalumlou the. Kumna kailau tat mak ganv tamei thu kakhang khang zimni zayna ta kai kan the. Kumna aniu pammei ganv charuk le, ai le, aniu ganv chanei hei theih hei khwan the. Aniu pammei nunc thu che palup lana, nui diau diauna kaniw thu nunga hakna bam khwan e. Kumna ai ni theihmei daeng khou ta dungc lana Bible pau lana ai ni kaganv hei lian bam khwan e. Mi ganv khou tei aramh khou hei electric ni guang mak ge, kumna chaengdui ni hei di hakna ngai mak ge. Kumna thauhmei daloumei daeng khou tei hei ai dungc lana, daloumei kham tei hei teiluai ta ri thei, sinlou dana ai hei kaganv lian bam khwan e. Kum bammei ganv khou aniu pamlun hei akhou zip ni the twna sa tow mak, aniu ruina zip hanmei rui zip hanmei hei, kaniw hei zip bam khwan e. Kum bammei ganv khou kaniw zip ri kamei tang khou ting ting puan puan ganv ganv hei charynna kai thau the. Kum bammei ganv khou ai ni arana dungc bam khou ai ni ramh hei ni ping kum, ping mak kum ai ni sw thau khwan the. Kumna aphay pa khou ruina api kan thik kan hei puam luai luai ku kum, asam hei duk kara ra kumna, apum hei chaek kum chu kumna ai hei bam khwan e. Kumna ganv khou theihmei thu khwan mak nuh ma, arana thu khwan nuh ma twna ai apammei ganv khat ganei tei nchian the tiki kaniw khat thau mak khe, kaniw hei tabui sw sw thaymei mei nung ti hei, theih khwanmei thu kasa di cho, ping kum ramh kum swmei thu kariak di cho, kumna lungc bam sa thu kum kanimei zay tiki ai ni arana alungning ti dai lana, kumna arana mi tuang tingmik nungc ti hei khwan tuang the, khwan nuh sa thu, mating hei ni charynna riu the. Kumna ganv khou hei khap tailoumei hei ni tailuai zay kani the. Kumna arana, kumna bammei ganv khou hei thaymei daeng khou khap tailuai kai ra, coffin lung khou zip bammei pui hei guang thau lana akhou na kasu khwan e. Azat kau lana ni, meipui guang thaumei ganv khou thu ai hei charyn tuang the. Nai bammei hiu guay hei duk kara ra thau tuang the. Zauckuang di hei kamang chagam rui swluai niw guang ganv khou kaniw hiu dukmei kumna, ahiu nai bam guayna charynna duk thau tuang the. Kumna aphay pa khou rui api kan thik nganv hei puam luai luai khou na api hamti damti kumna charynna dai thau tuang the. Kumna electric kapi kumna apum guay hei pinglangmei thiu ra katut tuang the. Kumna duisa waterfall phian kai kumna atalan dui hei api kan thik rui luang tap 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 kai lana ai hei charynna pingna kadutna bam tuang the. Kumna theihmei rui thu adaeng khou guang khe khe kai ta. Kumna ai ni paeng bang thu hamh tingriu tu rui san paeng pat thu theihmei ruina ata kathau lana ati hei bu lana sw kan the twmei na ai ni thay. Kumna ganv khou apammei nunc zip bammei nunc tei ni chiang tei ni thau ma. Kumna khou ai ni pinglangmei thiu rui pa khat kai ra, pa khat kaimei tuang thiu tu ruina pun kaimei ganv aniw pammei zip bammei ru khou thauna punlou ra. Kumna pun kai twmei thu kaniw ni kaluang kabana thau ra. Kumna ata hei chiang khwan the. Chiang mak ganv khou ai thu pa khat kaimei thiu ruina ngian mana aniw rui chiang ta sini ai thu thau damei za di the. Kumna aniw pammei nunc rui thaymei za di the. O, theih khwanmei karana khwan khou ruina Theihmei ruina katei hei mbu timei zay the. Theihmei ruina katei hei tabui tabui sw sw timei zay the twmei aniu pammei nunc ni thay lana ata hei tizip sui tiziplou lana aniu pammei ganv nai ruina ata zaucsilou aniu pammei ganv padeih ruina mei theihmei tei hei khwan thangc kai tuang tei the. Kumna khwan thangc ganv malung khou tingganv pat mak ganv khou pi tuang pari guay tei hei kumna aniu ta pastor deacon nunc khou raclou bi ganv khou aniu ta pastor deacon ruina aniu khou kalumlou kumna akhatni kalumlouna ai ni gaymei ta tuang the. Kumna asei tuang pari thu khuay tuang rui luailou the, kumna meic guay ta thuanc ku the. Kumna theih khwanmei hei ganv khat ganv naina khwanmei si e twmei hei asei tuang pari rui thay e. Kumna ganvsw ganvdaih pupouc nunc rui ni kumna rey khou nunc rui sa guangmei la tei the. Kumna theih khwanmei hei ganv khat ganv nai ra khwan lana kadiu simei tei thu kumna thei sumei phau sini ariu e twmei tuang pari e. Kumna theih khwanmei hei masei gayna khwan ni nai e. Ryanramei ganv khou katam lak chap ni nai e, neihlamei ganv khou meic guayna lak chap ni e twmei tuang pari hei meic guayna khou han dana ni thay tuang the. Thuanc ku the.